Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo vídeo. En esta oportunidad vamos a estar completando un desafío de los Elite Tunners llamado Sound of the Underground One Ride, One Division Act 1. Ok chicos, vamos a estar completando este desafío en el cual vamos a estar restaurando, modificando y tuneando estos dos autos. Uno de los autos es el Subaru WRX STI y el otro es el Lancer Evolution Final Edition. Ok chicos, ambos vehículos, como pueden ver aquí, dice que son gratis. Así que vamos con el primero, que es el Subaru WRX STI. Ahí está entrando al garaje nuestro vehículo que vamos a estar tuneando. Y aquí tenemos el primer vehículo que vamos a estar tuneando y necesitando para este evento. Ahora vamos a comprar el segundo, chicos. Como pueden ver, el segundo se compra con oro. Solamente nos dan a elegir uno de estos dos gratis. Pero no hay ningún problema porque no cuesta tan caro tampoco. 2.950 de oro costaría el segundo auto. Así que vamos a comprarlo para que vaya a nuestro garaje. Y como ven, ahí está entrando ese Mitsubishi Lancer al garaje. Y aquí tenemos el siguiente vehículo, que es el Lancer Evolution Final Edition, chicos. ¿Ok? Vamos a estar necesitando estos dos vehículos para el evento. Yo voy a proceder a fijar los autos. Vamos a fijar primero el Subaru para el puesto número 1 y el Lancer para el puesto número 2, pero cuando lo soliciten, que es en la carrera número 35, chicos. Este evento tiene un total de 75 carreras en las cuales vamos a estar recibiendo diferentes tipos de recompensas como fichas de élite, oro, cash, revestimiento, piezas nivel 6, piezas de fusión, llaves, entre otras recompensas, chicos. Yo voy a estar mejorando su nivel de élite de los dos autos, tanto también como su rendimiento en mejoras, y estoy volviendo en unos segundos, chicos, para mostrarles todo. Ahorita volvemos. Listo chicos, ¿cómo están? Ya volvimos y como pueden ver el vehículo ya está restaurado y modificado. Ok chicos, como pueden ver el nivel de élite máximo de este vehículo es el 35. Lo hemos llevado su nivel de estrellas moradas, tiene 1756 puntos Evo. Lo tengo mejorado al máximo con sus 42 mejoras y sus 108 piezas de fusión, chicos. Ahora vamos a mostrar las configuraciones de este vehículo. El nitro lo tengo al máximo, la transmisión final lo tengo en 2.96 y la presión de los neumáticos lo tengo en 100% de adherencia, chicos. Hace de 0 a 60 en 1.5 y de 0 a 100 en 2.7. Este es uno de los vehículos que estamos utilizando para el evento. Y ahorita vamos a mostrar el siguiente vehículo, en el cual pues también lo tengo modificado al máximo con su nivel de élite, que es el 35 con sus estrellas moradas. Este tiene 1834 puntos Evo y también lo tengo modificado al máximo con sus 42 mejoras y sus 108 piezas de fusión. Solo que el tubito que está acá no lo deja ver, pero son 108 piezas de fusión también, al igual que el vehículo anterior. Ahora vamos a mostrar sus configuraciones. El nitro lo tengo al máximo, la transmisión final lo tengo en 3.18 y la presión de los neumáticos lo tengo en 100% de adherencia, chicos. Hace de 0 a 60 en 1.3 y de 0 a 100 en 2.3, chicos.
Así que una vez dicho esto, vamos a proceder a terminar el evento. Solamente nos faltan 3 carreras, como dije antes son 75. Hemos ganado la primera carrerita de relevos, nos falta la segunda. Y hemos ganado la antepenúltima carrerita. Ahora tenemos que ir por la penúltima, que es la carrera número 74. Y las últimas 2 cargas también son de relevos, chicos, así que vamos a proceder a terminarlos. Hemos ganado la primera carrerita de relevos. Ahora vamos a completar la segunda, chicos, para que solamente nos quede la carrera número 75 y poder terminar el evento. Como siempre suelo recomendar, chicos, mejoren el vehículo lo más que puedan, ¿ok? Yo saco las piezas de fusión y las piezas de nivel 6 si es que no las puedo conseguir dentro del mismo evento, de las cajas de importaciones del mismo evento. Ahí hay un apartado que pues tiene el mismo nombre del evento y de ahí saco las piezas de fusión para los autos. Ahora vamos con la última carrerita. Hemos completado la primera carrerita de relevos y ahora vamos con la segunda y la última para terminar este evento, chicos. Y como pueden ver, hemos ganado la última carrerita de relevos y eso quiere decir que hemos terminado el evento satisfactoriamente, chicos. Y como pueden ver, chicos, una vez completado ese evento, recién se nos desbloquea el evento de aquí, que es el Sound of the Underground Evolution, chicos. One Ride, One Vision at One. ¿Ok? Pero este evento lo vamos a estar completando en otro video, al igual que este de aquí que acaba de aparecer y este de aquí. Esos van a estar para otro video, chicos. Conmigo es todo por hoy. Espero que les haya gustado, que les haya servido. Cualquier duda o consulta me la pueden hacer saber en los comentarios. Pueden escribirme a mi TikTok, que lo van a encontrar en la descripción del vídeo y en la descripción del canal, chicos. Dejen su like, suscríbanse y activen la campanita para que no se pierdan de absolutamente nada. Y nos vemos en el próximo vídeo, chicos. Cuídense, nos vemos.